Live khai tongna. Khaya ko tini ang live. Berai. Dibani he dibani. Hello, friends song, jotono sari kaham do. Ma, tam kare kono phaliya, tu sini ke ble ang bo. Jotono sari kaham, friends song, mwnai song, phaibai di live o. Ala current tongna han tong. Mwktwrwi thangjak yang khe saimaliya. Live khainani swrapsa han tongmale rokhoi tongtwi tongtwi mwktwrwi thang paiwi. Live bo haimaliya tabuk se hai sio friends song phaibai de please. Acha. Bai sero. Khorang rwma da. Hello, hello, comment khaidi please. Sabani live nai tong, comment, comment, comment khaini tapuk di, comment khai di. Comment khaidi, comment. Hello, friends song, sab saban live nai tong, please comment khai de. Comment khai khe ang sai manai, sabo nai, sabo naiya. Friends song comment khaibai de. Hi, hi mwnai Ronjia. Sade ako mwnai, sade, sade. Bahai tong sagani mwnai Ronjia. Kaham da tong? Kaham da tong mwnai? Sari kaham do mwnai nono? O, o. Kaham no tongo na? Mai de chakha mwnai Diponi? Mai rok to chakha hino sagadi mwnai. Comment khaibai de, comment. Comment khaide mwnai, mwnai Ronjia, comment khaide please. Tam swkhe mwnai top bura bai. Tam hinwi mwnai abo? Tamo hinma kwlai khe? Top bura. Top bura bai hino. Tamsa tabuk borok bai hino ha. Ha? Abo mokol se nukliya. Tabuk borok bai. Oh. Nogo, nogo, nogo mwnai, nogo no asugwi tongo. Buichikha mokol se nukliya, thwi basa drop ni tam jano. Ashish Debbarma, hello baswi. I mwnai Ashish, hello, nono bo lamsogo do. Mwnai Ashish, Diporongni mai de chakha sagadi. Diponi tamo mui bai mai chakha baswi. Gudok songo mwnai, gudok, gudok. Gudok bai chao. Nwng bo sakadi tamo bai mai chakha mwnai. O mwnai, ang tabuk nogono, mwnai Ronjia, ang bo tabuk nogono norok bai achugwi live khai tongo, tai ko nogo achuk twtwino. Hambai, hambai, mwnai Asis, like khaimani bagwi. Hambai. Mai do chakha sakadi mwnai. Mwnai Asis. Comment khaibai de, dol lok comment. E mwnai. Nwng hinkhe boro sakadi mwnai Ronjia. O, o, chakha. Diti tamo i hwnkha abo? Ang dugan si khulok tongo tabuk baswi. O, o, mwnai Asis, nwng tak da dugan khulok tong? Hinkhe mai masa ya khuda? Diponi mai masa ya khuda, sagade. Diti, hai, nono bo Diti, hai, hai. Nogo se ang bai. O, mwnai Ronjia nwng bo nogo no? O, o. Ang bo nogo no nini bai bo. Diti, Diti nono bo love you too do. Ani live o phaimani bagwi hambai. Sejeng comment pore, sejeng ha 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 hinwi sao. Comment khaibai de, mwnai song tamo biyang kwma bai khe hino. I, mwnai kaham no, kaham no. Nwng khe kaham da sagadi mwnai. Sabono aswk naising. O, naisik kha. Ani gana borok achukjak tongo. Bono naisigo mwnai apron khur. Akran. Ani yango borok tongo gana o, hinkhe bo baino naisigwi kok salai tongo ta. Sari kaham do mwnai apron khurno. Mai de chakha sagade diporongni. Mai chaba khe mai rwi di. Je mai tongmani. Sade, sade, mwnai apron khur. Comment khaidi. Ronjia, i, ang bo kaham no bai. O, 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 nwng bo kaham no, au, kaham tongna bai no kok do mwnai. Hi, Kapil Vlog, nwng phaikya? Phaide, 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 Kapil Vlog. Phaide, comment khai phaide, comment, comment, kok salainani. Bahai tong sagade, Kapil Vlog. Manoj Debbarma, hello mwnai. E sade Manoj Debbarma, dara, dara no nung sinai nwng ano mwnai hinkhe. Chwla da bwrwi da bo to ang le saimaya. Chwla nong thotok lengjago do, Manoj. Sari kaham, biyang ni wngkha sagade, dara Manoj. Like done, Kapil. Hai, hambai, hambai, mwnai Kapil. Like rimani bagwi hambai. Sir, nono bo love you too do. Live o haimani bagwi, ani live o haimani bagwi hamjak sugo ang norokno. O, kaham no mwnai, mwnai Kapil bo kaham no. O, kaham no tongna kani kok hai diba, jotono kaham kwrwng tongma khe se, jotono kaham. Mane hi kok bo kok sana rok le ang sudu no. Ni ang khnamani bagwi tebo. Pa. Ayang khunju kai tongo. Ang da nono disturb khai to. Khunju kaio ang ayang ni kok no. Tamo khai tong, tamo khaisa. O. Achugwi tongo, mwnai Kapil. Achugwi tongo, achugwi. Achugwi norok baino kok sawi norokni comment rok poriwi tongo tei ko. Mai da chakha. Chai paikha mwnai Kapil, mai chai paikha. Ning khe mai da chakha sagadi. Mwnai Kapil khe mai da chakha. Mwnai Kapil, ning khe mai da chakha sagadi, please. O, nwng bo mai chakha mwnai. Harmi, tini sabo swkang like rikha, sai mankha, sadi do. Tini, mane, tini like rinai je first time o live o hamnai rikha, uko mwnai Ronjia. Swkang tini ani live o phaikha, bono swkang ano like bo khai rikha, ani mwnai Ronjia. Like rikha de nwng bo Harmit, friends. Bahai tong sagadi Harmit, sari kaham do, nono bo. Mairok da chakha. Hambai do mwnai, nini bai kotono subscribe khaimani bagwi. Hambai, hambai. Ani mwnai Ronjia no. Bini bai kotono subscribe khairikha po ani mwnai Ronjia. Kapil dance. Tamo dance wngkha Kapil sagadi. Ang se swkang like ribla sa. Abole ang bo saimaliya nwng sabo like rikha, tobo khe ani live o first hai phuru hinkhe ani mwnai Ronjia, nwng tangwi like ri pai comment khaiya sa hinkhe. Aboni bagwi ang saimaya ni ang nongno saya da je ani sa live swkang first time nai tongnai like ridi tei comment bo khai ridi hinwi. Sabo ani live o tong, sabo like di, abo saimaya wngo hinwi sama se norok se comment khaiya hinkhe Harmit. Sir khe tam saka, surong kha rok hinwi. Mwnai Kapil, nono bo sari kaham do. Ang mai chaya kho, tabuk se thuma bachao. Duty thangna nai tongmani, watwi phai tongwi thangmanya. O, o. Mai khe chaya kho. Hinkhe koita o chanai sagadi Harmit mairok. Mwnai Ronjia, ang bo, mane ano bo khaidi bai koto do. I mwnai khainai, mwnai Ronjia, khainai, khainai. Nini bai koto no, wngko khairikha da ko, nini bai koto ni video o comment kaisa khairidi, comment, comment. Ang nono ayang twi khe comment box twi khe habwi nono subscribe khairinai do mwnai. Manoj, ani YouTube channel no bo subscribe khaigadi. Khainai Manoj, khainai, khainai, jotono no support khainai. Nwng bo ano khaigadi. Kehena biyang. Kehena berai tongo siniro. Siniro berai tongo kehena, kehena. Sini nogono berai tongo. Harmit. O, o, 4ta o chanai. O, o, mayo khukina ble yako. Apron kho nini bwkhani borok kaham phaikha. Ani comment tamo khai nailiya. Pa, tamo hima kok, mane Apron khor, naio, jotoni comment no kwpal, ang nai tongo le. Jotoni comment no naio mwnai, oho, sabike bwkhani borok, sabike bwkhani borok ya, jotono ani bwkhani borok no. Miya ang bai walainai nuk phaiya. Kwrwi diba, Harmit, tongo naidi. O, miya nwng bai walainai le kwrwi kha, Harmit. Phailiya, phailiya. O, mwnai Kapil. Kehena kok sadi. Kehena kok sadi po. Kok sadi po kehena. Sade. Tamo. Tamo pho Kapil. Mwnai Kapil sai tongo. Rupa nini bai o dike hinmani pura gana gana de. Gana no friend Harmit. Khupui lai ma khwnai tong, khupui lai mani aswk gana. Gana se gana gana. Nok nongkhorkhe malaio ta nok ani bai bini. Tamo wngkha abo SRK ang le tini dorok hinbai khe kwpal. Tamo sabono jolijak aswk. Sabono logi ri. Sabono logi rio hinwi sabaikha ang saimaliya. Sabo ex mai ko buko mwnai, mwnai Apron khur buko ale nukya kho. Boroni ex tex rok saimaya ang le. Kapil vlog, ha ha hinwi mwnwi kha. Kapil vlog tamo ha ha hinwi mwnwi kha. Kehena kok samani ching khwnwk. Kehena kok sama da mwnwi. Kahe. Yang bo sida I love you hwnbai gira di, I love you hwnga di, dike biyang thaka he ro tulai. Ako norokni para bwrwi masa naila. Ang bo kaijak da. Bagwi. Do, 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 naiya na, naiya na. Kehena bai kaijak na da, kehena bai. Harmit friends, sakade, sakade. Kapil ba. Nwng hai, nwng kok samani mwnwi phu, mwnai Kapil hinkhe. Tamni ang kok sama. Nini gana tongnai no phunuk la. Nainai, do kok kriya ko. He, ai, kok sari bai ko. क्या हुआ? Kapil, bai. Harmi, tamo, nini gana tongnai phano phunuk de, naidi, naidi ko. क्या करती है? कुछ कुछ होता है. Iko, ang obono nai tongo. Ani chamaijwkno nai tongo, ang khai, mane Aben khor. Wngkha, salai sidi. Tam sike, Aben khor ke. Da sengkari. Tamo sikyo, get tit box da hwnkhe. Tamo hwnwi sikya mwnai, mwnai Apron khor, laibaikha, saimaliya. Ikole dike oro silbla. Ikole dike oro silbla. Ha ha ha. Ha ha. Oro no Harmit. Oro no berai tong phaio, beraiwi, beraiwi. Berai tong phailaio. Sanjit Debbarma, bachwi tamo mui bai mai chakha. Mwnai Sanjit, ang hinkhe gudok, gudok songo gudok. Gudok bai mai chao. Nwng hinkhe tamo bai mai chakha sakade mwnai Sanjit. Norok para gana gana sina. Friend Harmit, chwng para gana gana no. Para gana gana bolte para se kaisa. Nok se gana hindi, para gana ya, para kaisa, nok gana. Ama hai si. Kapil oro siro hor kung. Boro wakak bai wakak rok hinbai kali. Thilai ya. Kolo iko apron kursi. Wakak sabo bu. Ale wana sukha. Wakak bai wakak sabo sakadi mwnai. Ang sakele ano kutuk khamu ta na. Tamo no, ang kebono kutukya kwpal. Tamo kok hamya sakhe ba kutuknai ta. Hai di ba, kok hamya sabo saba oro. Jotono kok kaham no salaio, nono khe tamni kutuknai sagadi. Sade Kapil, sade, sade. Baswi biyang thangkasa. Mane apron khur bo baswi. Bo baswi sagada ko. Mai masaya kho. O, tamni bagwi sa mwnai Sonjit, tam khai mai masaya wngwi tongkha sa nwng aswk. Tamni bagwi ano bihiya hinwi kutukmani muitu da tong. Nangbo hin tongsa. Kono comment sitra khai khai tei jabsang bo. Hinjaknai hinkhe hinjago do. Ang amtwi hin, mane hinjaknai kok hwnkhe ang hinwi phano hinmano. Ronjiya. O bai koto. Sibo, sabono tamo sike mwnai? Sibono da sini bo. Biyangni Sibon mwnai. Biyangni Sibo sagade ang siniya mwnai. Biyang bo parani ba. Mwnai khe samno tamo nung bai khe ang saimaliya. Mane apron khur. Ma tam khunju aswk swk khe. Pur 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 wng tongkha. Mwnai Kapil tamo ha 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 hwnwi chao kha sa. Ao, ang sake hamya, bui sake kaham na. Tamni sa, nwng sake hamya, bui sake kaham, abohai kok ya bwle. Kutukjaknai jaga hinkhe ma kutukjak, mane ma kutugo ta, hai di ba eyama se bwle. Norok belai ano jolijak bai yo. Net sinalo jebo, ani yango net, net. Chwlanai tongkha o net bo. Sky bai saphuru nwng ano tamo hinkha sala nwng. Ahare je kok hamya sao hinkhe ang bo abono sanai ta tei tamo se nono tok ta hamya hinkhe bo. Wngkha walai kok rok ta sasidang, walai kok no comment poriya, lairi rok nai pur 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 khaiwi. Ang khwna tokjak yang jago, walai kok rok hinkhe ang poriya comment tabuk no sai tongo. Kumui khe bai kotor. Nini kumui nogo thaisingo nogo tongmani tabuk biyang thangkha siro mwnai. Biyang bo thangkha nini kumui tabuk khe nukliya. Ring, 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 ring. Tamo se ring, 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 ring hwnkha. Amono ang saya diba, ano khe jolijago hinwi. Nono tabuk sabo joliwo, joliwo, joliwo hwn sakha ba, SR no le. Agi nagi kok lai thangkha tak ba, alka kok sachiri bas paikha tai tamba. Aphuru hiphano hinjak na do, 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 aphuru hinmani sorry, nakar sidi. Wngkha ako. Tabuk to kaham wngkha na bole, tabuk sadi ta. Chakha, sir, mai chakha ang. Nini khe chara chakha sagadi, mairok. Nini khe chakha da, Diponi, sagadi. Tamo song chakha sa? Gudok, gudok. Ha, tamo ang chakha sa rok hwnkhe, sir. Gudok songo, hapheno ang bujikha nini kokno. Toto bak no da sini bai koto. Sini. Toto bak? Sini o mwnai, toto bak chajaknai sa na borok no sa. Borokni bumung do saka mwnai. Mwnai Ronjiya. Borok hwnkhe sini o. Chajaknai hwnkhe sini o, borok hwnkhe siniya. Ta, toto bak rok khos khai tongkhe. Abono chajaknai toto bak da sa nakha ba tamo borok, borokno da saka mwnai saka de mwnai Ronjiya. Chajaknai toto bak hwnkhe le sini o. Borokno, borokni bumungno do saka mwnai, abo le ang bo saimaliya, saka de borokni bumung da na chajaknai toto bak da saka de. Kok sakhe sadi, sabono aswk naha. Ayang go naharu, ayang go. Yang jandala se phiyokjak hinkhe naha ta ayang go bui da. Sabjano kok salaio. Hinkhe ayang go naha tongkha ta. Bag phunuk di. Ayang bag phunuk hore. Kep kwrwi bwla ayang go. Ang naha phano ayang go ani mwkhang ayang go bwle. Tamo thangkha chana idu da. Tamo mwnwikha? Mung de toto bak. Sido borokni bumung da toto bak wngkha saimaliya friend Sarmit. Abono ma swngmani mwnai Ronjiya no ta. Borokni bumung da toto bak hwnkhe haino kakamuk agwi. Haino kakamuk hwnkha. O chajaknai toto bakno da hinwi saka, abole saimaliya, saka de mwnai Ronjiya. Boroni bumo, o, bumung da. Bumung de mwnai. Ei, lai thangkani mwnai, comment khaimani, taisa back ma khaigena. Omo khe jol jol ma khe. Toto bakno da sini hwnwi swngmano sao thaisingo. Hi, mwnai Surmili, hello, mwnai Surmili, sari kaham do, mwnai Surmili nono. Nono bo sari kaham, mwnai Surmili. Sikamuk rok khe kwrwi da. Kheto o tongo, kheto o sikamuk hinkhe. Kwmanani no nangkha na. Tamno? Sao kwmanani nangkha kwpal. Sar khe tam tam hinwi seri jaokha. Tamno kwmanani nangkha. Mai chakha mwnai Surmili ang. Diponi mai chai paikha. Nwng khe chara chakha sakadi mwnai Surmili. Ba. Musmon tili ta. Tamo hamjakya nukha. Hamjakya. Oro koi chai tongna ta. Sari ba khe nama. Oh, oh, bon. Bai koto. Bai koto sikhe tam sikhe. Oh, mwnai Surmili. Chakha ang, bai ang bo. O, o, tamo mui bai chakha mwnai Surmili sagodi. Naithok di. Sabo, sabo naithok di sagadi Harmit. Sabo bo naithok di le. Papa aswk da mar. Tamono aswk da mar hikhe. O RS tamo abo walai kokmang tension kokmang sase. Amo hai tension kok ta sadi please. Tamo amo hai tension kok sa saba. Tamo mui bai chakha bai. Mwnai Surmili gudok songo, gudok, gudok. Nini bai kotor nogo tini. Gudok bai chao, gudok bai. Surmili no hino ta naithokti ba. O, Surmili no da hin. Mwnai Surmili friend Sarmi nono nugwi tongkha naithokti hinwi. Bwkha Surmili, oro phaikha. Ang Ang khai tomato, o, tomato bai chao mwnai nwng khe. Sruni live stream da naikha nwng? Bo Sunu, ang Sununi live stream rok naiya. Tamo thot hwnkhe mo apron khurbo samno jang jol jaokha tai masa. Tamo thot that wng tongbaikha kun saimaliya. Hello guys. Mane apron khor tamo thot hin tongkha hino samno jol jakha. Ang gudok belai thokjago bai. O, mwnai Surmili nwng hwnkhe gudok thokjago. Nini joto. Thokjago ang bo gudok. Buksa current twi da? Twi bai da no? Ang nugwi wanakha. Tamo no wanasa? Bini live bo tamo saba? Dai video swnamla. Tam video? Swnam tokha. Video bahai na. Friend Harmit, mwnai Surmili, Harmit hinwi nung bwle nono. Sununi live stream no nugwi. O, tamo, tamo ba, tamo saga da ko. Bahai tamo nukba, tamo salaiba. Aro hai kokoi bai wngkha la. Ang si seme do. Bai buklai ya, muklai ya ta, bai thikon atujak. Naina hai ta kheto sobi gana le. Kheto sobi ja. Bai ba hoklai ya, hoklai ya, bai thang kaja. Suja nokhor ta kheto. Buphuru? Miya horo. Sake phe. Bobo miya rang saima bole, miya salai hoitin chuklung songbai. Kheto sobi gana bole, na kheto no. Ang sohlai bo. Tamni sa ha, SR tamo aswk tona swrwng kasa, kok sagra di ta taisa, comment khaige di. Puila thimi pura yapang thuk. Tamno. Polai mani el buang songo nwng ane nai da. Bui hello ke tam hello hello. Oma bai ta suni thambi ka kok ta sret. Ane sabai walai ba. Joto bai nu. Ane elbo tin kepta phai do je phai bo te sabal ka bune. Toto bak no siniya le. Om phunuk tong di. Siniliya da bai. Ihi mwnai siniliya ang toto bak no. Bumung bo waisa phano ang khwnaya ba siniya ta. Ang kok saikhe no kutuk jago khe ba tamo khainani sa. Hino no le sabo kutuk bo ma nono kebo kutuk ya le. Bomtwi no kutugwi hinba ang bo saisi maya kho bwle. Bomtwi no kutugwi hin sago de SR. Sabo? Iko bo phunuk di phunuk, nini live bo. Tamo bini video da bo? Sabo Debbarma de? Debbarma ki Jasmine Debbarma de. Taka sinarok tongo, taka site ma khu. Tam rok dase. Abo Tiprasa YouTuber rok tabuk sinjak tongbaio. Au. Bang bagwi no. SR Sunu ke nono tamo khe phunuk ba? SR saka de Harmit swngo. Sunu ke nono tamo khe live khai phunukpo. Buphuru chanai. Buphuru chanai pho Harmit mai. Matam Debbarma, oi bai koto, i sade manai, manai Matam, sade, sade, sari kaham do, manai Matam Debbarma no. Tama? Like ribai de, nini bai koto ni live o phaibai khe like ribai de, please. Tai kwtal kha ani live nai tongnai, ani mwnai song, ani friend song. Nini bai kotorno subscribe khai ribai di do, tabukni bisingo. Kehena tamo khaisa. Kehena aswk tongo, aswkgwi, aswkgwi. Ani hamjakma chwla rok do phai hwnwi naisomwi tongo. Mwnai Kapil. Harmin. Ang live stream malik bai siming se kok sanai tai ang bui bai kok saya. Joto baino sadi. E sir, joto baino sadi ta, tam hima kok abo, joto baino kok sadi. Mwnwi jao kha, mwnai Kapil ha ha hinwi. O kehena kok sakano boros nangjago. Like riwi rang manya. Pa, like riwi se rang maya pho. Thani ta hinwi sabo aram tiro. Thani ni like nangya hinwi ang dai. Abo hai rok se hino mwnai apron khule. Doa koriya khoriya tongdi. Bas paikha. Riya no ridi bo hwnwi maya, he diba? Matam ani 1K wngya kho diba? Ani, nini 1K wngya kho diba? Wngya kho, mwnai maton, wngya kho, wngya kho, wngya kho. Doti abono nini bai kotorno support khaibai khe di tebo. 1K kana bagwi. Mohai ande. Ler suka 1K kaya bokhorok bukhuk gwi baikha. Chinta kalaimani, ha? Mohai da. Ro. Ayang lamo. Thanga ta, ta, thanga ta. Nono ang swngo, sunu. Nono live khaiphuru tamo khe phunuk hinwi. Sa saliya bwle, o e sabo. Nwng sunu no tamo no nugwi mar hwnwi sai tong. iPhone? Nini aswk twtwi tamo. Honta pano khatwng ta. Aswk marok khijalang honta khao haida. Mane apron khul khaya. Bahan rok tai abo honta khao haida. Ang bo like khaikha do. I mwnai, mwnai Ronjia, hambai do. Nwng to like khairikha, saimano mwnai Ronjia no khe do. Ang Rupa no si sao, ang nono saya ble. Surmili chup tabuk kunu ta sadi, nwng nai siming tongdi. Wnglai jaonai, wala lai nini ani live bole sur wnglai jaonai do, masa masa tini bo nai do. Tini khe nong nai ko bubai sinai walai khe. Tai kunu ya. Masa se oro tini chengdi norok tini tangjak sinai ang bai. Norok tini ani live bo walai la nong no tini ko, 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 ko. Ombai, ombai jono phungsa phungsa rwnai. Aw nwng ano saya, tamo Rupa no sao, ang bo sai mana. Sabai de, o SR tamo hwnwi sai rwi dere ri rikho. Mwnai Kapil khe thapra se rijak paikha po. Khosor bini ya. Khosor, khosor. Wa ma bai solai kyo. Ha ha, bai koto. Abo le khosor se tongo. Thapra rijak bai de, ani live walai nya surung khe tini sudo. Miya bo walai laio. Swkang bo walai laio. Salsa khe ang se dukhu nang sibo. Walai mani bagwi. Ang uska ma kamane. Sida. Yal hum ta min sa. Swkang khe ang bo mai kap sukula sa phuru ba. Walai lai bai mani. Comment khai tei walai kap. Yang oro kap tongo ang. Tam suma walai ba. Hingke hapen se bui walai lai khe sap tongo sa. Hei, ni live bo aram nangya. Walai o thangma sa o. Hwnwi mang se wngkha bai hwnkhe. Kwta walai di hinta ang khe. Ta walai lai bai di do, friends song. Kaham kaham kok no salai di. Rupa sunu nono live tamo khe phunuk hinwi swngla o SR no ang swngmani khe saya phu nwng bai siming se kok sanai phu. SR sagade ako. SR sagade. Sunu ni live o nwng nukphuru Sunu tamo hinwi live khai. Abono ano side khna rwgada ako. Nwng tamo no wana kha. Short video mar mar. Maya mankhe SR, SR. SR, nono siming da saba. Wngjak khai go SR keno. Bujima se bini bul. Tamo bujima bul wng ba bo. Short video mar mar. Saboni mane Kapil. Saboni short video mar mar saka de. Don, tamo Doni Ram. Hai Doni Ram, mwnai chikon. Bai nini para boro. Mwnai ani para Khumtia, Khumtia digini. Ale bura rong bung hai hingke da. Mwnai Doni Ram, nini para khe biyang saka de. Da Doni Ram hino ale. Gani han da Doni Ram de. Ang da tabuk walai kok saba. Walai kok saya kwpal. SR nwng tamo saka o Sunu live khaimani abo siming sadi ano. Sihing saulei. Bo Sunu Tripura wngkha bwrwi de. Ha? Sunu bwrwi ni live khai de. Apron khurke tamo, tamo bwrwi chwk. Sigle tamo lailu dhaka tamo saimaliya. Bwrwi sak lai usi himle. Hajiba. Oh, omo bo comment tam hin porikha. Mokol se nugwi yang saljak mani mora o janala sori ma. Bwrwi sak laio hwno. Au bwrwi sak laio. Oro bwrwi sak laio ma rwng tongkha. Madan Debbarma kaham no wngna. Bwle bai. Mwnai Madan kaham no, nwng khe kaham no saka de. Like ridi mwnai Madan, tamo lerkha nwng ang live o hainani. Buji manliya, mwnai. Tamo kok salai tong, ang le buji manliya mwnai, mwnai Surmili. Baksa khe o Sunini live khaimani twiwi swnglaio. Baksa khe bwrwini seklaio hwnwi swnglaio ta. Tamo bwrwi chwk hai. Tamo hwnkhe bwkha short. Phaijak ang bwkha short video sabo wngkha bo. Ang bwkha short video no ang sini phano nai muchungkha. Clip khai nai tara. Naiya tongthung. Surmili no seklaio. Surmili no mwnai Surmili no da seklaiba. Sab sabo hamjak bo mwnai Surmili no saka de. Sabo sabo hamjak comment khaibai gini oro no. Mwnai Surmili no sab sabo hamjak oro no comment khaibai di please. Mwnai Surmili ni ko mwnai Sununi. Short video comment do. Hambai hambai mwnai Kapil. O bwrwi Sununi mokol yasa hamya. Obo bo de sa. Bui dukhu nangjak na tei ta hindi. Bini mokol bo, bo yasa amtwi wngna hinwi bo, bo wngya do. Bhagwan rok se bono amo hai khe rohorjao. Amo hai rok ta bengalai jadi mwnai Sunu no bo. Jotono kaham wngna muchungo hai diba. Jotono naithok wngna muchungo. Bhagwan rok se naithok khe tagwi rohor hwnkhe tamo khaina ba. O bujikha Sununi mokol yaksa hamya abono de sa. Abono do sabai kya sido sai se malaya bwle. Oi toni kha. Do do ako SR nwng tona hinkhe ba. Ano tamoni sek naisa. Sido mwnai nono tamoni seklai saimaliya sego hwnwi sai tongkha mwnai aphuru khu. Abono sabo sabo hamjakba sagra di hinwi ma swngkha ta angbo. Mwnai Surmili no sabo sabo hamjakba comment khai sabai gadi hinwi. A borok musuk rok mangsi. Tamo Instagram bo kha. Aw. Tini Instagram da ba. Tamo Instagram da sa. Ungkla ha phai la ha. Huko. Ang Instagram thwngya le. Bui thwngna ta o ID rok. Buko oro kunu phuru kaisa chwlasa khaiya, thwngya. Agini simi se abo. Ang tamo no sana naikha, nwng tamo sai rikha? Amo hai khe phaltu kok ta sadi. Amo ba nini sakni kok si ble. Sabtam saka bo. Ang le kunu kok saya ko he da. Ale kunu kok saya ko kwpal. Sabno tam saka. Phaijao ko, o ko. Tamoni ni bua kwkak sa. Miya koisa phuru bai thango. Bwkha short video. Indra be bolai phuru kak serdi. Tamo abono hino, tamo saka buini kok no sai nani swkang nijini sakno uansukdi. Buini kok esano bujugo abo khe. Harmit khe joljak tongkha, he, thina harjakha. Kok sulta pulta salai suka wngkha bwla. Apron khum. Sunu hamya hinmani hinairok. Sununo hamya hinairok bini bwsa bwtwi wngnai bo. Haino. Haino. Au mwnai, mwnai apron khur abo haino. Kaisa no kaisa hamyarok ta salai di, bini mokol bo bo wngna hinwi wngmaya khaya diba na? Ang nono comment khaya, buji kha da? Buji kha da? Buji kha da se. To ya. Ni ke DS ni chula. Phaio ka dui ko, khidai. Khi karo. Mora nangnai sa bwkha short video no. O gaj jalama sa lip pachana sa mora nangnai sa thwi komolang nai sa. Mora nangnai sa live ta phaide swi bwsa. O bwkha short video no mora nangnai sa. O mora nangnai sa nwng khola ang khiri phainane. Khi kong nai tongkho watha jangnai sa. Bantu da. Sidu. Tamo hwnwi da? Bwkha short video ko. Banthongnai khe hwnkhe. Morna se bono wngkha swlai khe nang saiman tong. Than tang nai hila. Bono, bono nai. Bono nai tong nai nai. Nini satai no sadi. Ani oro off khlai oi. Satai ang sao. Oi. Bono. Tamo mwnai, tamo mwnai kapil mwnai khe, ha, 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 hinwi. Tamno mwnai khe saka de. Ang nono comment khaimano, bo reply khaya, nwng bo ang comment khaimani jaga reply ta khaidi. Tamoni buini kokno sa. Nini nwng ba tamo sanani nang ba? Ang atwi khe chajakya. Sabo amo khirok hinwi comment khai. Samiya, sabjano. Bwkha short video pho. Bwkha short se video hwnkhe to mar nung khana. Phul bwkha wngya ni bagwi kok sitra phaikha. Tam karim phaliya. Comment sitra phalai khana rw tabuk. Tisa tai khe tiya ring tiya bakhle tiya no. Ani comment reply ta khaidi. Nwng bai ang kok saya. O ma, o wak ano jalo kwrak se. Ano bwswk bwthar sinai. A kake. Kake. O kake. Nong job card kwthwi mwthangwi de. Nong job card kwthwi rang hap, nongni bo rang hapya wngnai. Ta walai lai de friend song. Ang bai se comment khai bai di. Bai sini nogo bo tamo current kwrwi. Sini bo current kwrwi mwnai. Sini yango bo current kwrwi no mwnai Surmili. Koita o thangba mwnai Surmili current. Ang comment khaimani jaga nwng tamo reply khaiba? Job card tamo kwthwi hai de, hai da? Kaki songni job card kwthwi phu. Abono sao ta, sai tongo ta. Nwng tamo khikrok, phaijak kok, nwng moro nang kha. Na saram bo nang le. O gajalang naisa nwng moro nang se banthu sing no. Thuk thuya. Khikrok suya da. Omo sabo sidu. Khikrok suya da hwno. Suya. Suya sa hwno. Khi mwnam pho. Khi mwnam. Khi mwnam nini hwno. Khi mwnam mani si. Pa o bwkha short video ni le. Khikrok khokrok moton tongbaio khi bai khe. Moro nang naisa, phiko molang naisa ni. Ale mwnwi thwina kero. 10% se, mwnai Surmili nini mobile charge. Mwnai Surmili, mwnai Kapil nono nungo, hai, mwnai Surmili hai hinwi. Mwnwi jaokha, Kapil ha ha hinwi. Reason khaidi hinwi sadi. Poncheto. Sabono, sabono, sain tongo abono. Poncheto thangwi reason khaidi hinwi sajakno. Musi official ani luisi. Homa, tai masa khaidi kok. Boroni kobor habai bai kha. Tamo raikya khudani lwi. Norom da. Musi. O Musi, nini lwi kwrak da norom saka de. Saimaliya. Sipak rok hwnbai kya. Ongkhor ma thango. Tal sokya rok tam phaibai kya. Sadi Kapil. Sadi po Kapil. Pha mwnwi jaokha Kapil ha ha hinwi. Mwnwi salmani mwnwi jaokha phani hinwi. Wngkha o Kapil siwla. Kapil si. Current phaiya thwini khe haklai. Au. Hit Musis Tiprasa, eko officer block swi musuk. Nwma da rendi. Nwma se rendi wngna nwma, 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 nwma. Ni nwma bwswk khe phal saka de. Nwma sinalai jagwi nana mama rai swngo. O rendi. Ai, bang se rendi hinwi tongkha. Musis, Musis. Ni nwma sinalwa je oi ara ara siba phalai de nono man saka de. Nakha ba o tongko camp rogo hapro, siba phalna thangphuru, najakmang najakmang khoijakmang khoijakmang da nono man. Bon sana mornang sana. Boni life haino tongo. Rangma kata dollar phaio dollar. Dollar hapaio kobor. Mwnwi kothok. Oi, nini. Mora nangnai sale. Poro se muchung le lar lar sina bon porle. Comment hamya ta porni. Sumile ang nono kaisa kok swngnai, o kokno nwng reply ridi do. Mwnai Surmili, Harmit nono tamo kok bo swngna bo, bini kokno reply ridi pho, mwnai Surmili. Tamo aswk kok hamya salai. Chiro tamo aswk kok hamya salai khe saimaliya mwnai apron khur, tal sogya rokno da chirai. O musi swngnai bo tal sogwi achaiya kho. Adang madang siko bo yang masing phas phaiya jak. Nondo lachinani ang. Je lachima jaga sangri kanjak ang tamo lachina satai. Sala. Je lachima jaga sangri kanjak hwnkhe ang tamo lachinai. Nwng khe nwng lachiya de nwng oro haikhe comment hamya khainani musis bakpar chwrai. Nwng hai bekpar chwrai chotong. Bui omo haikhe da comment khai nugya da nwng. Duniya o ang simi da live khainai ba lachinani. Ronjia, ang bai tamo kok saya bai koto. Sao mwnai Ronjia, sao nwng bai bo kok, sade sade. Phitlok phatlok chwrai rok lachiya gwjani ya da. Langpang kok simi sana mambaio. Je bakpar chwrai abono amtwi hinwi kok sao. Nijini sakni manwino nijini tisai kok sao o chwrai. O musis bakpar swi. Lachina rwngya bakpar. Juliwas boy sek. Obo borok egwi se o Juliwas bai. O musis phaijak kota. Borok abo joi wngkha se kwnwi ek. Comment hamya sitra khaina hinwi borok hapaio abo. I mwnai poriya poriya. तेरा मुझे नाम लिया है। Jeswk phano sai tongthung. Ao mwnai jeswk phano sai tongthung tak tai porliya. Phaikhe current. Doni khe nini tamo kam chwlwi chirwi phunukdi. Comment hamya khainai rokno ang parani bumung rok saya. Norok jeswk phano swngwi tongdi. Tamo phaimang phaimang thangjago khe current. Bang khe phaimale. Tabuk buini live nini kokno hamya sai tongkhe ang tamo uansukno. Mane abono ta tabuk buini live nini kokno hamya sai tongkhe nwng tamo uansukno. MK Koloi. Phaijak kha MK Koloi bo. MK Koloi. Hamjak khe subscribe khai ridi. Tabukno subscribe khai di. E Tiprasa tamo khai tong bai live family rok. Kaham no tongo mwnai. Family, ani family jotono kaham. Achugwi norok bai kok sai tongo live o, ani mwnai. Kehena nini para boro? Kehena, kehena ni para boro? Kehena para ani bai baksano. Twisa kuphuro, Khumtiya twisa kuphur. Hai phano nwng. Oi, bwkha, bwkha short video, comment ta khaisi de. Bom tom lori nong comment nukha hwnkhe obo, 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 obo lori thango. Thapra se rijak sinai tei se khe. Nwng ma poti khe nwng. Wai chino koiba jon thapra rijak. Kasu hai ang buri phano nono se ah jaga jaga, ah jaga jaga, ah jaga jaga yakrai rikha mo mora sano. Kaijilang nai sano. Abo to. Jolinai da. Copy paste wngkha content no ta khaidi. Bo thangka o musuk bwsa SR. Siro samiya o bwkha sabo ang bo. Tai hin sanai se ang khe ba sabjana wng tongkha. O bwkha himarok. Bwkha himarok sabo ang saimio. Nini agini video buini damani delete khaikhe na rasa. Hingke abo jotono monitoring khai borok hingke check khai delete khaina. Takta da si ta. Nini ba mono tiri khai paijak ba. Vlog khlai ridi. Vlog no ma khaisina o gaijalang sano. Nwng o vlog ri ri me de bo jibon ni tei phaide mano hai to hwnkhe phaio. Vlog hwnkhe jibon to phaimaya. Boko bo borok abo. Oko bwkha bwkha. Check khaidi ta bwkha biyang thangkha ba. Iyo te photo na. Businai tongo hwnwi sao. Abo nang khai khe banthuna baba hai sao. O banthu jabo tongthu. Bono abo. Bo o bini bung Suresh ni riya da puila o change khai khe kha ta bo bo. Aphuru bo se ano khiro suya khiro suya hwnwi khaiya dibo. Aphuru khe oro se banthu aphuru khe banthu saima kala. Hwnkhe ta khai bini ID change khai kha ta. Phungo miya aro o genji kai khai jadi. Rendi bwsa, phalnai bwsa. Komphu kampharwi sui tha lam tono da. Abo. Chuklo bihik. Tamno? Komphu kampharwi sui toni do. Suka bo maya gwnang state tamsa. Ma maya khone gwnang si. O bihik okra sa aswk bere mene waisa maya khe sui bai le. Tamang lai khe ko. Phailai khe ta khe walai lainani. Sabai. Tororo ang khamtamnai tongo bajuna. Walai lai de. Jutta bwsa po tamo hwnlai khe saimaliya. Oma Harmit. Nwng ang bai hinkhe haijaoka. Thwinai ala nini comment nugwi. Haijaoka, haijaoka. Jackson Debbarma. Kya? Thur Hindi bo saya, Pindi bo saya, tam khe comment khaikha o Jackson. Kya ho gaya da hwnkha, kya ho raha hai da ha, kya kar raha hai da hwnkha, saimaliya. Ang suru khaya, swi bwsa Harmit si age kok hamya sao. Ang jese bwsa phano wngthung, nwng sununi bagwi tamoni kok hamya sa, abo se sadi. Friends, Harmit bobo hamya kok le saya kudo. O sunu mokol kana le hinwi bobo first time o saya ko. Ekta khe sununi live bo tamo no twma kok no bo khwna ka. Abono se bo wana o hinwi sao, friends Harmit. Abono bobo o kok no saya ko bwla, mokol kana bo hinwi saya ko bwle. Mokol kana hinwi sanai abo nwng se sak sak wansugwi sama kwlai puila o do. Mane kaham khe bujilai nai di norok. Phaikha. Harmit khe sununi bagwi tamo tong sakha de. Harmit khe sununi bagwi tamo tong sakha de. Taka swnglai bai di norok. Pherna aata hai kya tum khushi ka kam nahi hai. Bangla sade agoi ma Bangla sade to. Kokborok sade kwpal tam Hindi rok sabai khe hino ang Hindi maya. Ang man phano Hindi bai reply riya do. Buji phano ang reply rina rwngya. Abo bo bai si hindi ba. Oi bai ang phaikha do bai. Hambai hambai mwnai tomato. Hambai mwnai tomato nini bai koton live o haimani bagwi. Like riga de mwnai tomato nini bai koton o toti. Who are you? Sabono swngkuk mwnai Kapil. Who are you hwnwi? Mwnai Kapil swngkuk. Nwng hamjakliya diba sununo Harmit. Tanglaio oro phailaikha ta khe. Ham kahate ho da han khatam o. MB khatam. MB khatam khatam. MB khatam khatam. 705 kai thaka ani tini. Miya 640 tongmani. Subscribe. Tamno. Miya 2740 tongmani. Oko 2640 tongmani, tini 705 kha. La, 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 la. मेरे दिल में चुपके से तेरा दिल चुरा लिया। Bo le pata pura lama hamya hape mamo si. क्या समझा? Tam sai khe mo gan pokha. Bai nini live bo khainai rok mungsukmang si. Siro tamo abo hai wngbai kya saimaliya mwnai aphuru kho. Kapil ni kaki biyang thang kasa. Mwnai Kapil, nini kaki biyang thang kha nini kaki. Mwnai Kapil, SR swngo nini kaki biyang thang kha hino. Bai kehena da tong bai Rupa. Mwnai Sumle, nini bai kehena bo tongo beraiwi. Oi, sapai di ba. Ni mwnai Sumle no. Ang tongo, hwnwi sapai di. Hello, ma. Hello. Hello, mwnai Sormile. Tamo nwng babu, o bahai. Ang tongo do, ma, mwnai Sormile ringwi se datin khaprum ma phaisio pura. Tam sing khumung ko. Ha? Sarik kaham, mwnai Sormile. Lilu. Lilu Rupini sarik kaham bai. Sade sade, mwnai Lilu Rupini. Nini bai ni live phaikhe nwng. Ani mwnai Lilu Rupini no sarik kaham do. Hambai hambai ani mwnai no. Like diga di mwnai Lilu, nini bai kotono. Sabo abo amo. Chini parani. Kehena, kehena. Tonglai sidi, ang le. Tamo berai gana. Do, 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 mwnai e Tripura sa. Berai na hinkhe berai di ako do, do, kok kwrwi. Sabola, mokhe, bwrwi. Ani dol no, mwnai e Tripura sa. Kehena, kehena, kehena hwnkhe ko joto sini baio. Je comment khainai dol rok bono sininai bo tongwi bwla. Kehena hwnkhe bono joto sinio. To Mitu, oi bai, nwng. Oi bai, hoi, Rupa, koi Rabat, koi, koi, tamo kho? Tamo sikya mwnai, nwng tamo? Boro da han sikya, boro ang nogo mwnai, ang nogo. Mwnai Lilu, ang nogo. I, ma, ma, tamkho, ma phaikya ble, i, like bo rinai ta. Do, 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 mwnai, hambai, hambai, ridi, ridi, nini bai kotono do, like ridi. Like ridi, ani mwnai. Ani mwnai Lilu, like ridi. Tamendu, ang le lachi kha. Bai no nugwi do please bai. Tangwi mwnai. Samno nugwi lachi saga de. Mwnai Tomitu. Nwng samno nugwi lachi jak kha saga de. Lachiya, lachiya mwnai ta lachi de. Lachina kok kwrwi tabuk. Lachi khe duniya choliya tabuk. Lachiya swngna nango. Kehena ma. Chal kha, tamo. Buku. Ih, ko Kapil tamo hwn sio. Kehena ma. Chal kar bahut jaya. Hindi sao bola soke. Kokborok sadi, mwnai Kapil. Chwng Hindi hinkhe mwlang se chaima tongo, poriman phano sana swrwngya. Phaijaoka, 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 wngko, bwkha short video. Phaijaoka. Siro ang bo siniya bwkha short no biyangni bo. Ani bai nini logi tongo bai. Ha? Nwng khero tiya nai. Abo kumui sing khna kumui, kumui ano thwng gana ta, kumui ban thwng nai abo. Ani bai nini logi tongo bai. Aw mwnai. Nini bo logi tongo. Ama hai de kok saka de nini namo. Ani bo logi tongo, nini bo logi tongo. Amo to saka mwnai, mwnai tomato. Nang tam sabo ba? Ani bai. Ani bai tongo, nini gana o hama se ble. Ani bai tongo. Nini logi o hwno. Ani bai tongo, nini logi o hwno. Tongo, tongo. Nini bai ban logi o no. Kapil mwnwi jao kha, ha, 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 hine. Hindi maya swng. Mokol tong phano mokol kwrwi se, bukhuk tong phano bukhuk kwrwi se, boba wngwi ma tongo Hindi kok sakhe. Bai kehe na live khaya da. Khai pai khena bo. Nwng live khai pai diba? Tini. Khai kha. Nwng ani live o phai comment khai thang pai kha bwla ha mwnai. Mwnai Sormili. Pankhao, pankhao. Tumse milna. Pankhao, pankhao. Pan khaile Brahman khai. Brahman khai. O dialogue ta. Pan khaile Brahman khai, Brahman khaile pan khai. Eko mwnai 8:30 o do. Kehena bai. 8:30 o malai manai mwnai. Sijao ta, mwnai kehena bai, who are you? I am fine, I am fine. Kehena bai, bahai khe, bahai tong, huma da, kaham da tong, huma da. Kehena bai, who are you? Maya. I'm fine. Hello. I am not fine. I am not fine. Kobor. English sana ano English phwrwngnai rok ta hwnwi phwrwng tongmai khe naiphibi khe de. Himba bo nwng sisi. Hai ang to chini kok. Himba. Kaham da tong. Bo bo kaham kok bai, ani bai nini logi tong tongo nini ukuluk o i au au mwnai. Nini bai kehena ani logi no tongo nini bai, nini bai ani logi no tongo. Thut sabo amo bai kok sama jaga disturb khai. Tomato ani Ani dormo ni bai. Debbarma, Debbarma tako. Kola nai na kaham khe taksa. O, ani dormo ni bai si do bai. Nini dormo bai da bo. Dormo bai saklai mani ano khe. O, o, mwnai tomato ni dormo bai. Bujikha, bujikha, saimangkha. Dormo bai da nini. O Kapil batam se mwnwi khe, mwnwi suka, mwnwi suka. Nwng tini mwnwi mang se lengwi thwisinai. Kapil, kya hua, hasi khusi raha hai? Hordi sabo amo. No, hordi pu, nordi se himla ha. Mokol thaka nwng bo hai se. Ang hor khe nukliya, salo khe comment pori mano ang. Hapini yango sakjani bagwi teibo. Horo hwnkhe nangla mokol hai hai khe hupri hupri ma naisigo. Lilo. Chosma nadi rok hwnjago ang. हमें तुमसे हुआ है प्यार। हमें क्या करे आपसे बताओ। हमें तुमसे प्यार कितना मदे, हमको तुमसे प्यार मदे है। Tam gan sabo. Kaisa kang samliya. Han, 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 didi. Ba, han, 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 didi po. Ha, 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 didi. Mas ni khna bo. Ihi, o, ihi, bo, abo nono sana naio, ang aswk khe no buji paijak. Tamo no Harmit, tamo no buji paikha sagade. Amo hai khe live stream ta khaidi. Hingke bahai khe khainisa Mister, Mister RS. Phaijaokha, phaijaokha, bwkha, bwkha, bwkha short video phaijaokha, phaijaokha. Tamo swk, o ma, takhuk mokol hai tong. Iko, tebo, bang kono. Aswk aswk biyang ha ha bai, ha ha bai nukjak phai phai wng banthu bo. Oi, comment typing khaima se borok ler uta bai doi sa ta. Saiman tongli? Siya ringya. Bono. Bai nini tamo kaham khai nukya. Nukya diba mwnai Lilu? What is ni sungkho? What is? Thoksa who is, thoksa how is? How is? How is? English saka hinkhe makhano kwrwng ba tamo hinwi sanai bokhorogo chinta habo. Norok English kok saka Hindi kok sakhe tamo hinwi sanai hinwi se ma tongo swkang. Bujiyani bagwi. Harika, I'm no English no. Mama se kwlai tamo English sana samai khe maya se yang bo. Hai, hai so sakang mani layo. Am maya pho, bini English ba bo Tripura ni English ni mani layo. Nang khe maya kha khai kho. Nang lai jao kha do, o Harmit bai SR. Sur lai kha, asam asam khe biyang kwmai tongwi lai, asam asam khe phaikhe walai laio. Tam norok abo CPM ni hino. Nuk lai khe na abo walai lai. Ta walai lai di. Mangso 50 swk. Rwkhai abo da sek chalai tong hino. Borok da. Giyani. Ha? Are, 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 ani je phano ongthung. Nwng sununi live thangphuru nono tamo khe phunuk abo se sadi. Saliya, ayang o sungjaknai bo saliya, saimaliya. Khapra. Bona, bono. Bono, saimano, ang bo bono no hwn tong le, swkang rogo bo nungya da, hwnwi ang swng tongmano gede. Borok se goi sela. Aji jan so, aphuru le bini bumung Suresh hinwi rijak ya da. Hinkhe o Suresh khe ang aphuru saiman. Ano o Suresh hinwi bumung tong do, ang no khe diba. Bwrwi rok tai chal kam kwrwi, ang simi dang tong ba se. Kehana kok sadi, kehana kok sadi. Ayang. Kehena kok sadi, kehena kok sadi. Sadi. Tamo sanni? Why you don't me, oh? Nai. Ko biyang ko comment kehena. Oh, kehena kok sadi Kapil. Sade, mane Kapil sade. Sharmili nini para pura. Mane Sharmili ni para ba pura. Ndi. Ang tamo? Ndi. Ang kutulnai. Sinal bwsa. Ang kutulnai. Sinal bwsa. Ang thangnani swkang nini sinimung ridi. Tai nini number mankhe belaino chanai. Nini number mankhe belaino chanai. Ni, nde tongmani. Hello, mera family, agui, mera family ko. Mera friends. Ha, English mano, Hindi maya. Are, are mama bere da. Hello, guys. Are, tua, tua, ini tola. थोड़ा सा प्यार हुआ है, थोड़ा सा बाकी, थोड़ा सा प्यार हुआ है। Manu dolai ni kapi phu. Manu dolai ni phu, manu dolai, manu dolai. Nwng hai swi bai ang kunu kwrwi thut swi bihiya. Kutul di posu wnglai tonglai khe. Ta walai lai de, please, please, please. Ta walai lai si de. Kaham kok salai si de, hamjak lai tonglai si de. Ha? Mang borok muya taklai mang muya mang phaio. Je buini bagwi kok hamya sanai rokno joto block khaidi Rupa. SR no block khaidi. Tabuk no ang tei Jeswng tongthu ang khaikhe hinjago, hin sama khnai de. Chini mwkhra bwsa jeswng khai tongthu. Khai tongthu bini bo ang koi sana kwrwi aro. Nwng khai tini wngmani de. Bo man kebang ang khaini da. Bilanda. Ta khaidi potong tho, bo nai bo sai bukhurai. Nini, nwng views mankha painala hwno, watch time mankha painala hwno. Kun thasi mayo. Nini, nini mung ridi. Nini power tongkhe, tongkhe abo se naio nwng bai kok. Bimol, maida chakha nwng tamo muisong? Bimol, ano da swngkha sagra de, mai chakha ano swngkha hinkhe. Mai chakha ang, gudok songo gudok, gudok. Ao nini kok baino block khainai na bihiya lachire. Ta walai sidi ba, tamo sma walai khe ba. Kapil kaham kam khatam Agartala kam khatam. Agartala ration card tamo tele tamo se kamo. Agartala ration khula khapang bogwla. Phai tongo. Yango hinkhe naisidi. Mere piche piche kon aya hai? O jala tamo tokho. Nwng bai ang kaijaknai. Kwrwi Bimol. Kok kwrwi, kok kwrwi, ma kaijak lainai, ma kaijak lainai. Tamo ha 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 hinuka Kapil. Koi khe tong koi koi koi. Koi khe naka. Ha, thapung kumun motom tongkha. Ang taklai ne. Thapung. Kai thapung chajakya. Taklai ang thaipung mani ekdom phaiya ni, ang kubo soribo thaipung thongjaya ta ang taklai. Comment khabai de, dolo comment, comment. Ang berai tongo. Tamo mwnwi khe Kapil ha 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 hinwi. Video khai tongo, video, video. Ang tabuk Hyderabad o tongo, esa. Khwna Jirania o malai phaidi. Kok kwrwi. Malai lai no kaijakna hinkhe do. Malai lainai, malai lainai. Malai lainai, norok bai kaijaknani bagwi. Chwngdi pakha. Comment, comment, comment khaibai dolok. Kunu bai phalaina da. Tamo. Tam subikyo. Bwkhnai tamo bai khe. Oi, e maro sari phaibai sarigo. Kaham da? Nainani. Tamo kaham da nainani? Bimol tamo no sako? Tabuk sini mung rok mankhe ba belai chamani ta. Tabuk nini siming mung rok mankhe belai chamani phu. Saboni Harmit? Aswk kok kuthuk ta sade, bujikha da. Biyang haba? Biyang haba no? Nini chwlani SR musuk bwsani rupa. Boro ani chwla bo Harmit. Oho, nwng bo biyang mar khe kok sai rwkha Harmit. Boro live rogo ani chwla tong ba. Hai kheno ta nukjakdi. Laidi. Laidi. Boroni ani chwla bo, SR boro ani chwla bo Harmit. Amhai rok ta sadi kwpal. Kaisa bobo nwng haino ani friend sai diba. Je YouTube tei ano subscribe khaikha, support khaikha. Abo haino ang bo friends khai kok sai tongo ta, bo bai bo. Kunu chwla polaiya ble. O, eko SR bo. Wngkha, ta walai sidi bad di, walai kok rok no. Koisa kha. Rupa, ang nono sajak, nwng tabuk bo o kokno reply riya khu. Bo kokno Harmit, teisa sagwi da ko. Friends Harmit, teisa sagwi bo kokno ang nini kokno reply riya. Tabuk riwa ko sade sade tabuk. Friends Harmit, teisa sapikhe de. Live phano thangkha na, aboni bagwi nini kok reply rijakliya do. Tabuk rinai sade. Bwtwi khe buini live nai ma man nuk gano. Sabno sakha Harmit. Saboni live no naiman sabo. Number please do. Mwnai Kapil number please do. Saboni, saboni number sagade. Ma ang maima chaya wngwi no baira. Tabukni bisingno SR no block khaidi Rupa. Naidi do, ang jotono no friends kaham hinwi joto baino live o jotoni comment no poriwo do, mane ang hinkhe comment ang bai se hamya hamya khaya hai diba, hinkhe aboni bagwi ang bo friends rokno tamni block khaina muchungnani kwpal norok se ta walai lai de, norok se kaham kwrwng khe kok salai di. Khai manai manya sadi. Comment to hamya khaya bwle Harmit bo bo ano bo. Ekta khe norok bo bono twi se kok banglai kha. Ang bai to comment to hamya kok saya bwle bo to. O SR bo. Tamno buji khasa friends Harmit nwng. Biyang ulta pulta rok ta buji de kwpal. Kena ta di. Kehena dance mwsana nai tong mwsanani. Tamo wngkha Kapil, ih, hwnwi kasa nwng abo. Ram jani. Ram jani. Ako nini chwlani simi mung rwdi aswkno. Boroni chwla kwpal, opho, chwla rok kwrai, live rok boroni chwla tongma sa. Already ang kaijak se paikha, ang bwsa se tong tongo, nogoroni chwla phainani. Iko, iko, miri khangana, miri bindiya. Miri kangana, miri bindiya, miri sindur. Ani ko mathiya se tongo ani bwsaini mungwi. Tei boroni chwla. Nwng SR no block khaya. Hinkhe tini ni simi ang tei nini live o khaya. Friend chwng tamni twi le ano norok joli ba. Nwng bo ano comment hamya khaya, bobo khaya ble. Bobo ekta chajak yangwi thanai. Ang bo ano comment hamya khaya twtwi. Block khaikha hinkhe bobo ano kaisa chajak yangnai do. Abo norok kwnwi se, norok kwnwi bisingo se tamo problem wngwi abo norok kok salaiwi joli laio friends. Abo hai ta wngdi. Nwng bo ano comment hamya khaya, bobo comment hamya khaya. Tobe khe bobo ano sak khai ble. Khe aboni bagwi ang bo bono block khaina muchungya ta. Abo hai se ble friends. Amo hai ta wnglai di. Nini uklogo sabo. Ani dolok. Bimol Debbarmani dolok. Phainai de, ong, jwraini yawo. Phainai de nwng jwraini yawo naisingwi tongnai ang chomni go. Phai tongo naising tongnai, phai tongo, phai tongo, phai tongo, phai tongo do, naising tongnai tabukno sopaiya ang. Oma, oma, oma. Tabuk no sade, phai tongo, phai tongo, bima phai tongo. Rupa wansugwi kokno sadi, ani le tamo hinma hai nini Sakni uansukdi. A uansugo Harmit, abono ang bo saka ble o angko SR no bo, mane je samani je wngwi paikha, abono kunu ta salai sidi, ta hwnlai di, mane je nwng Sununi live o naiphuru Sunu tamsa, abono simi sai clear khiridi hinwi saka ble. O SR bo Sununi live o thangphuru tamono nugwi, tamono khwnawi uanakha, abono simi sairidi hinmano bo bo haino clear khe saliya. O pagal jabani hwnkhe khe riya, biyang biyang khe ri tongkha. Nagire. RST. Bai, bai nwng boroni sa? RST ang Khumtia digini. Nwng hinkhe boroni saka de. RST nwng hinkhe boroni saka de, please. RST first time tini nini comment rok ma porio ang. Mwnai nini bai no support khaigwi di kisa. Nini bai no subscribe khai bai gadi do, ta pok bai di please. Wngkha video nai lagri bai di dori. Ram jane. Colour, colour. Chocolate char phaidi. Chwngno charna khe. Sisik bo riya pa. Do sisik dikadi kehna. Ang kehna han tokhono no. Hi. O kehna khai mithigo lengwi thwi kha. Ni tam kehna rwbang. Ni ajo kehna kha. Sis kala. Tang kosom chan khe. Iko dress bo mwchang nangya. Ang he kwchak. Bai dress khapi rw ano. Comment khaibai de friends kwtal song je kwtal friends phainai rok. Bong chalok man se kobar rok bai baksa hwnkha. Cycle lo songlo sa borok khe. Bo bai khe yang bir khao na ba. Omtwi pillar rogo jodi nangwi thangkha ba thwi thang. Bo bai khe yang kheto uri lang khano. Kalai paisi tang kheto sing nalai no wansuk nai lo kwchang kwchang. Aswk bolot khe nungo hwnkhe. Mai mui chajak, kwai kui chajak bolot khe tei. Chocolate chakhe tongmaya ang warsa khina muchungo. Kaijak phano ang no nanai. Kokore, kokore Bimal Das. Naimano, naimano. Kaijak phano naimano do. Alai risi tongo tiyar khe phaide dore hin kwcharo. Tiyar khaijak ang bo. Nwng bai khar thana bagwi. Mama de phaijak hinde. Dodi, dodi, dodi. Bo bora das wng tongnani. Debbarma wngna ta, ID bai just phano das rwi mano. Alak Debbarma, hello. Bai, sade mwnai Alak Debbarma, sari kaham do. Mwnai Alak, biyang ni wngkha sagadi para rok. Rupa nwng SR no block khaya hwnkhe nini agini milai thangjak kok rok no wansuk di Rupa. Friend Sarmit, ang bono no saka bele kwbal. Bobo kaisa ano support khai bele, ano bo kunu comment hamya khaiya, ang bai to kaham kok no sao. Ekta khe norok se o Sununi kok twi norok se kisa problem wngo, hai de ba? Hwnkhe tamoni le ani bai bini dus ya kho bele oro to kwpal. Am se stand kotor tumi da, tubi hani kotor tumi da. Ang samani kokno khaidi hinkhe. Dui tin din kam khai tong se, dehar kholai mai hang do. O kam khai tong phuru si ya joti yak som tu go pura. Khe sing thang yo no. Abo virus phone bike. Tiro nan bo. 20,000 bike phai tong phone ang tabo. Apni paikni no bike no. 20,000 hinwi le loan pok pok sujaknai rok no. Installment rok. Bwrwi se 100 jana salai man khe salabo, bike bo salai jai boba. Sara 22,000 tamo? Mobile. Mobile? Sara 22,000 abo? He, tamo hwno company? Realme. Realme da. Amo hai mang tangni camera rok le. Obo na hana de, ang busa nung. Tamo? Peto ar kotor mani. Friends song, ang tabuk tonsinai do. Ani mobile charge kwrwi khe amo khai rikena please. Sarigo hai hai norok bai teisa ma laiya na. Walai bai.